מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף לח עמוד א'. לאמיר נעמען די זיבטע שורה פון אויבן, ספק ויבם שבאו לחלוק בנכסי סבא. איז לאמיר זיך קורץ דערמאנען ווי מען האלט ביז אהער. זיי האבן געהאט אזא סארט מעשה. ווען איך זאל האבן א מענטש וואס ער איז א ספק ווער זיין טאטן איז. וואס איז געווען די מעשה? לאמיר דערציילן. כ'האב דא געהאט בנימין בברכה וואס זיי האבן געהאט צוויי קינדער. זיי האבן געהאט ראובן מיט שמעון. ראובן איז געגאנגען און האט חתונה געהאט צו א פרוי, האבן אבער קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, איז דארף מען יעצט גיין מאכן יבום מיט די רבקה. קומט דער ברודער שמעון און ער מאכט מיט זי יבום. יעצט וואס קומט אויס, איך האב דא א קינד. יעצט וואס איז די שאלה לגבי דעם קינד? די שאלה איז אזוי, מיר ווייסן נארמאל כדי צו קענען מאכן יבום דארף איך ווארטן דריי חדשים. פארוואס דארף איך ווארטן דריי חדשים? זייער פשוט, ווייל ס'קען דאך זיין אז דער מת, דער ראובן וואס איז יעצט געשטארבן, באמת האט ער יא א קינד, זיין פרוי איז טראגעדיג, איז ווען דו שמעון זאלסט יעצט קומען גיין מאכן יבום, ווי קענסטו מאכן יבום ווען באמת איז דא א קינד דא? איז פאר דעם דארפסטו ווארטן דריי חדשים, מאך זיכער אז די פרוי איז טאקע נישט טראגעדיג, און דעמאלס וועסטו קענען מאכן יבום. איז ער אבער געלאפן דער שמעון, און ער האט מיר געמאכט דא יבום גלייך, ער האט נישט געווארט קיין דריי חדשים, ער האט געווארט לאמיר זאגן צוויי חדשים. יעצט ווען ער ווארט צוויי חדשים, ס'גייט אדורך ניין חדשים זייט די פטירה פון ראובן, און אויף איינמאל ווערט דא געבוירען א קינד. און יעצט האב איך דא א שאלה, דער קינד, ער איז בעצם א ספק, ווער איז זיין טאטן? פון איין זייט קען איך דיר זאגן קוק אהער, ס'איז נאר ניין חדשים זייט דער ראובן איז געשטארבן, איז באמת איז ער געשטארבן מיט קינדער, און דאס איז זיינס א קינד. אדער קען איך דיר זאגן ניין, די קינד וואס איז יעצט געבוירן איז געבוירן נאך זיבן חדשים פון די נייע marriage, דאס הייסט באמת די קינד איז א זון פון שמעון. דאס הייסט איך האב דא א ספק ווער איז זיין טאטן, איז ראובן זיין טאטע, צו איז שמעון זיין טאטע. און אויף יעצט ברענגט די גמרא אזא סארט מעשה, ספק ויבם שבאו לחלוק בנכסי סבא, לאמיר זאגן דער זיידע איז אויך געשטארבן, און מען גייט יעצט נעמען די נכסים פונעם זיידן בנימין און מען דארף עס גיין אויסטיילן, און יעדער קומט זיך טענה'ן, אה, קוק, לאמיר זעהן די גמרא'ס טענה, יעדער טענה'ט אזוי. ספק אמר, דער ספק קומט און ער זאגט, זאלסטו וויסן, האי גברא בר מיתנא הוא, איך בין א זון פון ראובן. אז ראובן איז מיין טאטן, האב איך א חלק אין די ירושה פון בנימין פונעם זיידן. וואס הייסט אזוי? יעדעס מאל לאמיר זאגן דער טאטע שטארבט און לאזט איבער קינדער, איז פארשטייט זיך די קינדער באקומען די ירושה. אז די קינד לעבט שוין נישט, גייט עס אראפ צום נעקסטן דור, גייט עס צום אייניקל. איז פאר דעם, לאמיר זאגן אין דעם פאל, דער זיידע בנימין איז שוין געשטארבן, יעצט למעשה ראובן דער זון פון אים לעבט שוין אויכעט נישט, ווער לעבט יא? נאר שמעון. אבער דער ראובן אויב האט ער איבערגעלאזט א זון, דאס הייסט דער ספק איז זיינס א זון, שטייט דער ספק יעצט אנשטאטס דעם ראובן. און פאר דעם קומט אויס, ראובן מיט שמעון זענען אוודאי די זעלבע מדריגה, אבער ווילאנג דער ראובן לעבט שוין נישט, קומט יעצט אריין דאס אייניקל, דער ספק, ער שטייט יעצט צוזאמען מיט שמעון אויפן זעלבע מדריגה. און פאר דעם טענה'ט דער ספק זאלסטו וויסן, היות איך בין דאך א זון פון ראובן, שטיי איך דא אנשטאט דעם טאטן ראובן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ופלגא דידי הוא, האלב פון די ירושה איז מיינס. כאילו איך בין דא אויך עפעס א מחותן. מיר קומט זיך האלב, דיר קומט זיך האלב, און לאמיר גיין טיילן די ירושה פונעם זיידן בנימין. מה שאין כן יבם אמר, די יבם זאגט ניין, את ברא דידי את, דו ביסט מיינס א זון, און אז דו ביסט מיינס א זון, ולית לך ולא מידי, היות איך בין דא די איינציגסטע יורש, מיין ברודער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, בין איך דאך די איינציגסטע יורש, אויב אזוי באקום איך די גאנצע געלט. יא, נאך מיין 120 האסטו אפשר באקומען, אבער יעצט כרגע באקום איך אלעס פונעם זיידן בנימין, וואס איז מיין טאטן. און אויף דעם זאגט די גמרא, די הלכה איז, הוי יבם ודאי וספק, ספק, דער יבם, דער שמעון ער איז דאך אוודאי, ער איז דאך אוודאי א זון פון בנימין, אבער דער ספק ער איז דאך נאר ספק איז ער דער זון פון ראובן צו נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן ואין ספק מוציא מידי ודאי, און וויבאלד די אין ספק מוציא מידי ודאי זאג איך פאר דעם ספק, א חוץ טאמער דו קענסט מיר גיין ברענגען א ראיה אז דו ביסט א זון פון ראובן, קענסטו גיין ווי די פעפער וואקסט, כ'קען דיר גארנישט געבן. איי, יא, אבער אין ספק מוציא מידי ודאי. רש"י צייכט שוין צו, פארגלייך עס נישט צום צווייטן פאל וואס מ'האט פריער געהאט, ווייל דארטן איז באמת נישטא קיין ספק, עפעס קומט זיך אים זיכער. דא האסטו א פאל וואס ס'קומט זיך אים גארנישט, אויב קען נישט ברענגען קיין ראיה. און היות דא איז א מצב פון ספק מוציא מידי ודאי, זאג איך דיר רבי זאלסטו וויסן ווילאנג דו קענסט נישט ברענגען קיין ראיה אז דו ביסט א זון פון ראובן, גייסטו גארנישט באקומען. לאמיר ברענגען א זעקסטע פאל, ספק ובני יבם שבאו לחלוק בנכסי סבא. דא האב איך שוין ווייטער, דער שמעון ער איז אויך געשטארבן, אבער ער האט איבערגעלאזט קינדער. דאס הייסט נאכאמאל די מעשה איז געווען די זעלבע מעשה, שמעון איז געגאנגען און האט צו פרי געמאכט יבום. דער ספק, איך ווייס נישט ווער איז זיין טאטן, איז ראובן זיין טאטע? איז שמעון זיין טאטן? וואס איז אבער יא קלאר איז, אז שמעון האט איבערגעלאזט נאך צוויי אנדערע קינדער. און יעצט קום אויסטיילן ספק בני יבם שבאו לחלוק בנכסי סבא, מען קומט יעצט ווייטער אויסטיילן די ירושה פון בנימין. און לאמיר זען וואס יעדעמ'ס טענה איז. ספק אמר דער ספק זאגט, ההוא גברא בר מיתנא הוא, זאלסטו וויסן, דער ראובן ער איז געווען מיינס א טאטן, אויב איז ער מיין טאטן, שטיי איך דא אלס יורש בשם ראובן, דאס הייסט אזוי, ענק קומען, ענק צוויי קומען דא בשם שמעון, איך קום אבער בשם ראובן. יעצט היות ס'איז נאר געווען ראובן מיט שמעון צוויי ברידערס, דארף איך נעמען די גאנצע ירושה, מ'גייט צוטיילן צו האלב, און פון דעם איך באקום האלב, און ענק צוויי קענען נעמען די אנדערע העלפטע. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, היות ההוא גברא בר מיתנא הוא, איז ופלגא דידי הוא, איז האלב די ירושה קומט צו מיך, און די אנדערע האלב וועלן ענק צוויי גיין צוטיילן צוזאמען. מה שאין כן בני יבם אמרי, די צוויי בני יבם זאגן ניין, אחינא את, דו ביסט אונזערס א ברודער, so אונז אלע גייען נעמען די גאנצע ירושה, לאמיר נעמען די גאנצע ירושה דאס צוטיילן צו דריי, און אויב אזוי יעדער באקומט דא א דריטל פון די ירושה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגן זיי צו דעם ברודער צום ספק, ומתנא אית לך בהדן, וואס דו האסט איז אוודאי האסט א חלק, דאס הייסט מיר לייקענען נישט אפ אז עפעס גייט זיך דיר קומען, עפעס גייט זיך דיר זיכער קומען, נאר דו וועסט האבן האלב, ווייל דו קומסט דו ביסט ווייל דו טענה'סט דו ביסט די איינציגסטע זון פון ראובן, און דערפאר אונז דארף מען צוטיילן די אנדערע האלב, זאגן אונז די ניין זאלסטו וויסן, מיר האלטן דו ביסט אונזערס א ברודער, אז דו ביסט אונזערס א ברודער, פיין, אוודאי האסטו א חלק וואס דו גייסט באקומען, וויפיל? היות זעמער אלע דריי צוזאמען, לאמיר נעמען די גאנצע ירושה און לאמיר עס גיין צוטיילן צו זעקס. און די שאלה איז יעצט ווי אזוי גיי איך דא צוטיילן די ירושה? איז לאמיר דאס אנקוקן, לאמיר זאגן ס'איז דא דא כ'ווייס זעקס גאלדענע רענדלעך. און די שאלה איז יעצט ווי אזוי גיי איך עס צוטיילן? די ספק טענה'ט מ'דארף מאכן האלב האלב. איך באקום האלב, ענק באקומען האלב, און צווישן ענק זאלן ענק עס גיין צוטיילן. די צוויי ברידערס טענה'ן ניין, מיר אלע זענען דריי ברידערס פון איין טאטן, דארף מען נעמען די גאנצע ירושה צוטיילן צו דריי, דאס הייסט יעדער איינער גייט באקומען צוויי. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, די וועג וואס מען דארף עס מאכן איז זייער פשוט, פלגא דקא מודי להו שקלי. דער ספק איז דאך אויכעט מסכים צו די צוויי אנדערע ברידערס, ער זאגט איך בין די זון פון ראובן, פיין אז ער איז די זון פון ראובן איז פשט איז מען גייט דא מאכן האלב האלב, דאס הייסט, דער ספק איז אויכעט מסכים אז די צוויי ברידערס גייען באקומען האלב, איז לאמיר ערשט זיי געבן האלב. מען גייט זיי געבן האלב, דריי איז פאר ענק אמאל, דאס קען ענק צוטיילן צווישן זיך. און פאר דעם זאגט דער פלגא דקא מודי להו, דער האלב וואס דער ספק איז מודה צו די צוויי ברידערס, שקלי דאס גייען זיי נעמען. יעצט תילתא דקא מודי ליה, זיי זענען דאך אויכעט מסכים, די צוויי ברידערס זענען דאך אויכעט מסכים צום ספק אז ס'קומט זיך אים צוויי, ווייל זייער טענה איז דאך געווען, אונז זעמיר דריי ברידערס דארף מען צוטיילן די גאנצע ירושה, קומט דאך אויס, זיי זענען אויכעט מסכים אז צוויי באקומט דעם ספק. איז פאר דעם לאמיר דאס טאקע טון, תילתא דקא מודי ליה, די דריטל פון זעקס, דאס הייסט, צוויי פון דעם וואס זיי זענען דאך מודה, שקל, געב איך עס פאר דעם ספק, דא האסטו דיינס, אויף דעם איז זיך קיינער נישט חולק. אויף וואס איז מען זיך יא חולק? פש להו דנקא, מען איז זיך נאר חולק נאר אויף איין זעקסטל. דאס הייסט די לעצטע חלק, אויף דעם קריגט מען זיך יעצט. און דער דער ספק זאגט, די גאנצע לעצטע חלק, די לעצטע מטבע דא איז אלעס מיינס, ווייל מען האט געדארפט צוטיילן די ירושה האלב האלב. און די אנדערע טענה'ן, ניין, ס'איז אונזערעס, און פאר דעם פאר אונז קומט זיך פיר, מען גייט זיך צוטיילן צוויי, כאילו אז יעדער זאל אנקומען מיט צוויי צוויי צוויי. איז אויף דעם זאגט די גמרא, יעצט האב איך די לעצטע מטבע וואס דאס איז איבעריג, זאלסטו וויסן הוי ממון המוטל בספק, איז דאס א ממון המוטל בספק, און פון דעם זאלסטו וויסן נעם איך יעצט די לעצטע, וחולקין און דאס גייט מען צוטיילן. היות קיינער קען דאך נישט בעסער אויפווייזן פון וועם ער קומט, האב איך דא ממש די ספק כלפי די צוויי ברידערס און דעם איינעם די זעלבע ספק, איז דאס ממש ממון המוטל בספק, היות ס'איז ממון המוטל בספק איז די הלכה איז אז חולקין און יעדער איינער באקומט פון דעם האלב. עס ברענגט די גמרא יעצט א זיבעטע ספק. נאך א פאל, סבא ויבם בנכסי ספק. ווען איך זאל האבן די זיידע די סבא מיטן יבם מיט זיין זון, זיי קריגן זיך אויף די ירושה פונעם ספק. לאמיר בעסער פארשטיין. דער ספק וואס ביז יעצט האט זיך געטענה'ט מיט שמעון, יעצט איז דער ספק גאר אליינס געשטארבן. יעצט האב איך א טענה, די זיידע זאגט, קוק אהער, דער ספק, ער איז געווען דער זון פון ראובן, אז ער איז געווען דער זון פון ראובן, די הלכה איז אייביג, אז איינער איז געשטארבן און האט נישט קיין קינדער, גייט די ירושה אריבער צום טאטן. so ווער איז דער טאטע? ראובן, אבער ראובן לעבט דאך שוין אויך נישט, פיין גייט עס צום זיידן. און אויב אזוי טענה'ט דער זיידע, דער ספק איז אוודאי געווען א זון פון ראובן. ער איז געווען מיינס אייניקל דורך ראובן, און אויב אזוי דו שמעון, מיין טייערער זון שמעון, דו וועסט נעמען צו א חלק אין די ירושה פון דעם ספק, ווי קומסטו דא אריין אין געשעפט בכלל? ס'איז מיינס א אייניקל, ער איז געווען דער זון פון ראובן, היות ראובן נאך נישט דא צו ירש'נען זיין אייגענע קינד, באקום איך די גאנצע ירושה. מה שאין כן דער שמעון טענה'ט צום טאטן און זאגט אים האלא, דאס איז מיינס א קינד! אויב ס'איז מיינס א קינד, און ער איז דאך געשטארבן אן א קינדער, באקום איך די גאנצע זאך, איז ווי קומסט דו טאטע אריין דא אין שפיל? לאמיר ברענגען נאך א פאל. או סבא וספק בנכסי יבם. נאך אזא ענליכע פאל. ווען איך האב דא די סבא מיטן ספק, דאס הייסט די זיידע בנימין מיטן ספק, זיי קריגן זיך ווער באקומט די ירושה פון שמעון. יעדער טענה'ט מיט זיין טענה אז ס'איז זיינס. לאמיר זען. דער ספק טענה'ט, אדער בעסער געזאגט דער זיידע טענה'ט, דו ביסט א קינד פון ראובן, אז דו ביסט א זון פון ראובן, אויב אזוי ווי קומסטו דא נעמען די ירושה פון דיין פעטער? דער ראובן, sorry, יא, דו ביסט א זון פון ראובן, דער שמעון, ער האט נישט קיין קינדער, אויב אזוי גייט די ירושה פון שמעון צו מיך צום טאטן, און פאר דעם דו ספק גיי דיך. מה שאין כן דער ספק טענה'ט ניין איך בין דער זון פון שמעון, אז איך בין דער זון פון שמעון קומט זיך מיר די גאנצע זאך מיט דעם זיידע דו גיי דיך. איז קוקט מען זיך ווער באקומט די ירושה. פאר דעם זאגט די גמרא היות די אלע פעלער דאך א ספק און הוה ממון דמוטל בספק, וויבאלד ס'איז א ממון המוטל בספק איז די הלכה איז אז חולקין און מ'גייט צו צוטיילן ירושה האלב האלב היות קיינער האט דאך נישט קיין טענה מער ווי די אנדערע און גיין מבאר זיין דעם ספק קען איך דאך נישט אויב אזוי זאל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן ס'איז ממון המוטל בספק און פאר דעם די הלכה איז יחלוקו מען צעטיילט די ירושה. זאגט די הייליגע משנה, שומרת יבם שנפלו לה נכסים. די גמרא האט פארשטאנען, אדער בעסער געזאגט די משנה האט פארשטאנען ביז אהער, מען רעדט אין א פאל וואס די פרוי, איר מאן איז ליידער געשטארבן אן א קינדער, מען דארף גיין מאכן יבום מיט זי, פאלט זי יעצט צו יבום צו די ברודערס, און מען האט נאך גארנישט געמאכט, מען ווארט, ווייסט עס, לאמיר געב עס אפאר חדשים, לאמיר מסדר זיין דעם ענין. און א דערווייל, אזוי די גמרא, אזוי האט מען דערווייל פארשטאנען, א דערווייל יעצט פאלט זי נכסים, לאמיר זאגן איר טאטע איז געשטארבן, און אויף איינמאל האט זי יעצט נכסים, און די שאלה איז וואס איז איר בעלות אין די נכסים, וואס קען זי יעצט מאכן מיט די נכסים? פון איין זייט איז זי שוין א שטיקל מקושר צו די יבם, ווייל מען גייט דאך יעצט באלד גיין מאכן יבום. פון די אנדערע זייט זאגט זי, קוק הער, יעצט בין איך אליינס, איך האב נישט קיין, איך האב גארנישט איינגעלייגט מיט דיר, מיין מאן איז געשטארבן, איז וואס, דו ווילסט האבן א שטיקל בעלות אין דעם? דאס איז די שאלה דא אין די משנה. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די משנה, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. מיר ווייסן א פרוי וואס גייט חתונה האבן, ווען זי האט חתונה באקומט זי א כתובה, דורך דעם וואס זי באקומט א כתובה, זאגט דער מאן זי צו, קוק אהער, אז איך וועל שטארבן, צו איך וועל דיך גט'ן, באקומסטו 200 זוז, דאס איז די basic כתובה וואס יעדע פרוי באקומט, 200 זוז אז איך גיי שטארבן צו איך גיי דיך גט'ן. אז ער זאגט קוק איך בין א גרויסע עושר, איך פארגין דיך מער, איך וועל דיר געבן טויזנט זוז, כ'וועל דיר צולייגן נאך 800 זוז, איז פיין, האט ער די basic כתובה פון די 200, plus די תוספת וואס ער לייגט צו נאך 800, און פאר דעם ווען ער זאל שטארבן, צו ער זאל זי גט'ן, דארף ער זי יעצט גיין געבן טויזנט זוז. וואס איז ווען זי קומט מיט א נדן אריין? א נדוניה האט זי באקומען פון איר טאטן. לאמיר זאגן באקומען א פעלד פון איר טאטן, און שאלה איז ווער ווערט בעל הבית יעצט אויף דעם פעלד? איז דאס אירס א פעלד? איר טאטע האט עס איר געגעבן במתנה, למעשה זי גייט דאך חתונה האבן, ווערט עס יעצט זיינס נאכן חתונה? וואס געשעט דא? יעצט דאס איז קלאר, בשעת די engagement אליינס, לאמיר עס בעסער רופן בשעת די אירוסין אליינס, ווי מיר ווייסן דאך אין די תורה'ס צייטן, אדער בעסער געזאגט אין די גמרא'ס צייטן, ווען ס'איז געווען אזא מושג ווי אירוסין, איז דאס נישט נאר געווען ברעכן טעלער, מ'מאכט א תנאים. ס'איז געווען א געהעריגע קידושין צווישן מאן און פרוי. דאס מיינט צו זאגן די מאן איז איר מקדש, דו ביסט יעצט מיינס א פרוי. אויף אזוי ווייט ווען א צווייטער זאל גיין וואוינען מיט זי, איז דא חיוב מיתה אויף דעם. און פאר דעם איז נישט קיין פשוטע זאך, שוין דא איז עפעס א connection אויף דעם. און מ'וועט באלד זעהן, באמת איז דא דא א מחלוקת פון צווישן בית שמאי ובית הלל ווי שטארק איז איר בעלות אויף דעם. אבער לאמיר מינוט צוריק גיין פון דעם. ווען זי למעשה באקומען א מתנה פון איר טאטע, ער געט זי א פעלד, דא האסטו א פעלד ס'איז דיינס. איז די הלכה איז, זי קען יעצט מחליט זיין וואס וויל זי מאכן מיט דעם פעלד. זי האט אן option, אדער קען זי מאכן פון דעם נכסי צאן ברזל, אדער קען זי עס האלטן אלס נכסי מלוג. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. נכסי צאן ברזל מיינט, זי נעמט דעם פעלד, מען גייט אפשאצן וויפיל איז די פעלד ווערט, און מען שרייבט עס אריין אין די כתובה. מען שרייבט אריין די כתובה, די טאטע האט געגעבן א פעלד, לאמיר זאגן געווען נאך טויזנט פונט ווערט, איז די טויזנט גייט אריין א חלק פון די כתובה, און די מאן איז זיך מחייב, זאלסטו וויסן, ווען איך זאל דיך גט'ן, ווען איך גיי שטארבן, דו גייסט באקומען די value פון די פעלד וואס דו האסט מיט אריינגעברענגט צו די חתונה. ס'איז דיינס, די טויזנט איז דיינס. איז לאמיר זאגן די value פון די פעלד קראכט אראפ, דו גייסט ווייטער באקומען דיין טויזנט. לאמיר זאגן די value הייבט זיך, דו גייסט ווייטער באקומען דיין טויזנט. דאס הייסט ס'ווענדט זיך, אויב די value גייט ארויף האט זי דערלייגט, אויב די value גייט אראפ האט זי פארדינט. יעצט נאך א זאך וואס איז דא דא, דער מאן האט בעלות אויף דעם פעלד, דאס הייסט היות ער האט דאך יעצט גענומען אחריות אויף דעם, איז דאס זיינס א פעלד, ער קען עס גיין פארקויפן, ער קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל. אזוי אויך, לאמיר זאגן די פעלד איז קאליע געווארן, ס'איז געווארן פארברענט, ס'איז מער נישטא, ס'איז געווארן גע'גנב'עט, זי האט א גאראנטי אויף דעם פעלד, זי גייט עס באקומען פון איר מאן, יהיה מה שיהיה. און פאר דעם האט זי א געוויסע אינטערעס דאס אריינצולייגן די כתובה, אין הכי נמי אויב די פרייז הייבט זיך עט זי דערלייגן דערפון, אבער דאך אויב די פרייז פאלט עט זי פארדינען, אויב עפעס איז געשען מיטן פעלד עט זי פארדינען, און פאר דעם איז דא א סיבה פאר אינטערעס אין איר זייט פארוואס זי זאל עס אריינלייגן א חלק פון די כתובה. פון די אנדערע זייט קען זי זאגן ניין, איך וויל עס נישט אריינלייגן א חלק פון די כתובה, ווייל שטעל דיר פאר מארגן הייבט זיך אויף די פרייז, אונז פלאנען זיך דאך נישט צו גט'ן, נאר וואס קען אדורך גיין יארן יארן און מ'עט לעבן צוזאמען, דו שטארבן פאר מיך, און פופציג יאר שפעטער זיין די value פון דעם אסאך מער. איז פארוואס זאל איך זיך יעצט מחייב זיין פאר אזא קליינע value ווען איך וועל ווארטן נאך אסאך יאר, עט עס אויפגיין אין value. און ממילא זאגט זי פאר די מאן קוק אהער, דער פעלד דער בלייבט מיינס. און דאס ווערט אנגערופן נכסי מלוג, ס'איז מיינס א פעלד, נאר אונז האבן דאך חתונה, זאלסטו וויסן, וואס געשעהט איז, יעדע זאך וואס קומט ארויס פון דעם פעלד, וואס הייסט יעדע profit, דאס אלעס באלאנגט צום מאן. אויף אזוי ווייט, ער קען עסן די פירות, ער קען עס פארקויפן, ער קען האנדלן, די קרקע אליינס בלייבט זי, דאס מיט דעם קען ער נישט צורירן, אבער די profit וואס קומט ארויס, דאס באלאנגט אלעס צום מאן. יעצט ער קען עס נישט פארקויפן דעם פעלד אליינס, זי קען עס אויך נישט פארקויפן, פארוואס? ווייל למעשה ער די מאן האט די פירות און זי האט דעם קרקע. פיין. דאס ווערט אנגערופן נכסי מלוג, און דורך דעם וואס זי האלט מיט דעם נכסי מלוג, איז פשט אז די קרקע אליינס בלייבט אייביג אירס. יעצט, די הלכה איז, ווי די משנה פאר דעם, די משנה וואס מ'גייט דא ברענגען, די משנה וואס מ'גייט דא לערנען, איז באמת א משנה אין כתובות דף פ' עמוד ב'. און דארטן די משנה פארדעם ברענגט א ענליכע פאל. דארטן ברענגט די משנה א פאל, לאמיר זאגן איך האב דא געהאט א couple, ס'איז געווען דא אירוסין, ער האט זי מקדש געווען, יעצט קומט צו א פעלד צו זי, און די שאלה איז, ווי שטארק איז דער פעלד אירס? מעג זי עס גיין פארקויפן מעג זי עס נישט פארקויפן? איז בית שמאי זאגן דאס זאלסטו וויסן, יא, דערווייל שטייט מען נאר אין א מצב פון אירוסין, פשט ס'איז נאכנישט דא א חתונה געהאט צוזאמען, אויב אזוי דערווייל איז זי נאך ריכטיגע בעלות אויף דעם, זי קען עס פארקויפן, זי קען עס אוועקגעבן, זי קען מאכן מיט דעם פעלד וואס זי וויל, ווייל מ'שטייט נאר אין א מצב פון אירוסין. אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט ביי אירוסין, זיי זענען נאכנישט געהעריג צוזאמען אויף אזוי ווייט, די מאן גייט זי נישט ירש'נען, ער קען זיך נישט מטמא זיין צו זי איז א כהן, קען נישט מתיר זיין אירע נדרים, געוויסע זאכן וואס געשעען נאכנישט דורך אירוסין, אזוי טענה'ט בית שמאי אויך זאלסטו וויסן די פעלד איז אירס א פעלד זי קען מאכן מיט דעם וואס זי וויל. בית הלל טענה'ט ניין. זי טאר עס נישט פארקויפן, אבער אויב האט זי עס יא פארקויפט זאלסטו וויסן די מכירה איז א גוטע מכירה. זי האט עס אוועקגעגעבן במתנה, די מתנה איז א גוטע מתנה. און פאר דעם, לאמיר אונז צוזאמנעמען וואס מ'האט דא געלערנט, און שפעטער מ'לערנט די משנה, מיר זעהן די משנה זייער קלאר. ס'איז דא פיר מושגים, ס'איז דא די כתובה אליינס, ס'איז דא תוספת צו די כתובה, ס'איז דא נכסי צאן ברזל וואס מיינט איך האב אריינגעלאקט א פעלד אין דעם איז זי פשוט גאראנטירט צו באקומען די געלט, שפעטער האסטו נכסי מלוג וואס זי באקומט נאר, זי קרקע בלייבט זירס, און זי באקומט עס נאר צוריק אויב לאמיר זאגן מ'גט זיך, אויב לאמיר זאגן ער איז געשטארבן, באקומט זי צוריק דעם פעלד. און אויף דעם זאגט די משנה, ווען איך האב דא א שומרת יבם, און דערווייל פארשטייען מיר מ'רעדט דא אין א פאל יעצט בשעת זי ווארט צו גיין מאכן יבום, ווייל איר ערשטע מאן איז דאך געשטארבן, יעצט ווארט זי צו מאכן יבום, איז שנפלו לה נכסים, אויף איינמאל איר טאטע איז געשטארבן, פאלט צו זי א נכס, זי האט באקומען יעצט א פעלד. אויף דעם זאגט די משנה מודים בית שמאי בית הלל, אין אנדערע ווערטער אפילו בית הלל וואס האט זיך געקריגט ביי אירוסין, ווען א מצב איז נאר יבמה, דאס הייסט זי ווארט פשוט צו גיין מאכן יבום, איז פשט איז דער יבם ער נאך נישט געהעריג, מען האט נישט מקדש געווען, ס'איז נאך גארנישט געשען צווישן זיי צוויי, יא eventually גייט זי זי נעמען, אבער דערווייל האט זי נאכנישט גענומען, איז דאס פשט קוק איך אים אן ווי א ספק דא. ער נאך נישט געהעריג locked אין, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז אזא סארט מצב איז מודים בית שמאי ובית הלל שמוכרת ונותנת וקיים, זי קען מאכן מיט דעם פעלד וואס זי וויל אין דעם יעצטיגע מצב, זי קען עס נעמען זי קען עס פארגעבן, זי קען טון מיט דעם וואס זי וויל. וואס איז אבער מתה? לאמיר זאגן יעצט איז זי געשטארבן, דאס הייסט זי ווארט צו גיין מאכן יבום, זי האט דא נכסים, די שאלה איז וואס טו איך מיט אירע זאכן יעצט, צו וועמען גייט עס? קיין קינדער האט זי נישט. קיין טאטען האט זי אויך שוין נישט. so זי האט ברידערס פון איר זייט, לאמיר זאגן וואס זיי קענען זי ירש'נען, אדער קען איך זאגן ניין ס'גייט צו די מאנ'ס זייט. אה, זיי האבן דאך געוואוינט יארן לאנג צוזאמען. דא האסטו א יבם וואס בעצם איז לאמיר זאגן קלאמפיש איר חתן, שוין א ספק זיי זענען שוין א שטיקל connected, איז אפשר דארפן זיי באקומען, די מאנ'ס זייט דארף באקומען די ירושה. און פאר דעם זאגט די משנה, מתה, אויב זי איז יעצט געשטארבן, איז האב איך א שאלה אזוי, מה יעשה בכתובתה, וואס זאל איך מאכן מיט די כתובה אליינס? און די כתובה ווייסט מען דאך יעצט ליגט אין דעם דריי components, כ'האב די כתובה אליינס, כ'האב תוספת, און חוץ דעם האב איך אויך די נכסי צאן ברזל. איז די אלע זאכן וואס שטייט דא אין די כתובה, ווער באקומט עס יעצט? איז די הלכה איז אזוי, נארמאל ווען א פרוי זי פאלט צו יבום, שרייבט נישט קיין נייע כתובה, איר אלטע כתובה גייט פשוט אריבער צום ברודער, און אלעס גייט ווייטער, חוץ טאמער די ברודער גייט יעצט מאכן חליצה מיט זי, אדער לאמיר זאגן ער גייט זי גט'ן, איז דעמאלס באקומט זי איר כתובה. דא איז אבער געשען אז זי איז שוין געשטארבן פון פארדעם, און פאר דעם, איין מינוט, יעצט דארף איך שוין אויסצאלן די כתובה, איז די שאלה איז ווי באקומט עס, ווייל איר מאן איז דאך שוין געשטארבן, so ווער באקומט עס די כתובה? זאג איך okay זי באקומט עס, ווער איז זי? איז זי פון איר מאנ'ס זייט? איז זי פון איר טאטע מאמע'ס זייט? ווער באקומט עס? און אויף דעם זאגט די משנה, מתה אויב זי איז געשטארבן מה יעשה בכתובתה, כ'האב א שאלה וואס געשעט מיט איר כתובה, ובנכסים, וואס מיט איר נכסי מלוג וואס זי האט דעמאלטס געהאט אריינגעברענגט צו איר חתונה, ווער גייט דאס באקומען? דאס הייסט, דאס איז דאך פשוט, אויב זי ברענגט אריין נכסי מלוג אריין צו איר marriage, יעצט זי איז געשטארבן ערשט, אוודאי איר מאן גייט עס באקומען, so ס'איז זיכער זיינס. איז דא האב איך א ספק יבם, וואס איך קען אים אנקוקן אה, די ביסט שוין קלאמפיש כאילו די מאן, איז אפשר זאל ער עס באקומען, אדער זאג איך ניין, ס'גייט צוריק צו איר זייט, און ס'גייט צוריק לאמיר זאגן צו איר ברודערס. און וועגן דעם האב איך דא א שאלה, בנכסים הנכנסים ויוצאים עמה, דאס ווערט אנגערופן נכסי מלוג, פארוואס ווערט עס אנגערופן נכסי מלוג? ווייל ס'איז נכנסים ויוצאים עמה, זי ברענגט עס אריין צו די מענטש און זי נעמט עס צוריק ארויס, ווען מען גט זיך, ווען ער שטארבט נעמט זי עס צוריק ארויס, ס'הייסט אין אנדערע ווערטער נכסי מלוג. איז האב איך דא א שאלה אויף די אלע פיר components, אויפן כתובה, תוספת, צאן ברזל, נכסי מלוג, ווער באקומט עס ווען זי איז יעצט געשטארבן? איז בית שמאי אמרו, בית שמאי זאגן קוק הער, די נכסי מלוג, דו ווילסט וויסן ווער דאס באקומט, זאלסטו וויסן יחלוקו, יורשי הבעל עם יורשי האב. איך האב דא א ספק, איך האב דא א עכטיגע ספק די פרוי ווער איז זי? זי איז שוין בעצם א שטיקל connected דעם יבם, ווייל מען גייט יעצט מאכן יבום, so זי איז א ספק נשואה צו אים, פון די אנדערע זייט, זיי האבן נאך נישט קיין שייכות, זאגן איר צד טענה'ט, וואס, זי האט קיינמאל נישט געמאכט קיין יבום, זי האט דאך אויסגעלעבט איר מאן, און אויב אזוי זאלען זיי עס באקומען. איז פאר דעם זאגן בית שמאי זאלסטו וויסן יחלוקו יורשי הבעל עם יורשי האב מען דארף דא גיין צוטיילן די ירושה. ובית הלל אמרו בית הלל זאגן ניין. נכסים, ווי מען זאל באמערקן יעצט, איז בית שמאי האט נישט גערעדט קיין ווארט פון די כתובה אליינס. דאס הייסט פון די כתובה, פון די תוספת כתובה, נכסי צאן ברזל האבן זיי גארנישט גערעדט. און מען וועט באלד זען אז זיי זענען מסכים צו בית הלל. און פאר דעם זאגט בית הלל אזוי, נכסים, ווען איך האנדל מיט די נכסי צאן ברזל, זאלסטו וויסן, בחזקתן. זיי בלייבן זייער חזקה. איז די שאלה וואס מיינט חזקה? חזקה מיינט איר מאן? אדער חזקה מיינט אירע ברודערס? so די ראשונים קריגן זיך אויף דעם. און באמת דא אין די משנה אליינס איז נאכנישט קלאר, וואס מיינט נכסים, ווי גייען די נכסי צאן ברזל? גייט עס צו איר זייט אדער גייט עס צו זיין זייט? okay, מיר זעהן שפעטער. כתובתה, וואס איז מיט איר כתובה? דאס מיינט צו זאגן, די עיקר כתובה און תוספת כתובה וואס ליגט דא אינעווייניג, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן בחזקת יורשי הבעל. טענה בית הלל, דאס דארף גיין בחזקת יורשי הבעל. פארוואס דארף עס גיין בחזקת יורשי הבעל? ווייל די חזקה איז דאך אז די געלט ליגט דאך ביי די מאן, דאס הייסט ער דארף עס דאך גיין אויסצאלן. דערווייל האסטו נישט אויסגעצאלט, אבער אזוי ליגט עס אויף זיין זייט, האלט איך עס בחזקת יורשי הבעל, אזוי האלטן בית שמאי, און דאס דאס שיטת בית הלל, און אפילו בית שמאי איז אויכעט מודה צו דעם, האסט געזען פריער בית שמאי האט נישט גערעדט פון די כתובה אליינס, און פאר דעם זאלסטו וויסן בית שמאי איז אויכעט מסכים אז די כתובה, דאס גייט צו חזקת יורשי הבעל. מה שאין כן נכסים הנכנסים ויוצאים עמה, ווי אונז האבן שוין מסביר געווען דאס מיינט די נכסי מלוג, דאס גייט בחזקת יורשי האב. בית שמאי האט פריער געזאגט מען דארף עס גיין צוטיילן, מ'וועט באלד זען אין די גמרא וואס די חילוק צווישן בית שמאי ובית הלל, אבער בית הלל זאגט ניין גיי עס נישט צוטיילן, נאר די נכסי מלוג, וואס דאס איז א זאך וואס גייט קומט און גייט מיט זי, בחזקת יורשי האב, דאס מיינט עס גייט צו אירע זייט, איר טאטע'ס זייט, אז איר טאטע לעבט שוין נישט גייט צו די ברידערס, אבער דאס גייט אריבער צו זיערע זייט, היות דאס איז דאך בעצם די חזקה פון זי, דאס איז דאך א זאך וואס זי האט אייביג געדארפט מיטנעמען, ס'איז געווען אירעס, אויב אזוי גייט עס טאקע צו איר צד. יעצט די משנה ענדיגט מיט נאך א דין. לאמיר זאגן, ביז יעצט האמיר גערעדט, זי איז געווען שומרת יבום, און זי לעבט יא, זי לעבט נישט, דאס איז געווען די צוויי פעלער פון די משנה. וואס איז אבער כנסה? זי איז געפאלן צו יבום און די ברודער האט טאקע געמאכט יבום, און זי קומט יעצט אריין צו די חתונה מיט א כתובה, מיט א תוספת כתובה, אפשר צאן ברזל, אפשר נכסי מלוג. אויף דעם זאגט די משנה ווען כנסה, אויב טאקע האט זי אריינגענומען, הרי כאשה לכל דבר, איז אוודאי ווערט זי יעצט דעם ברודער'ס פרוי, און אלע זעלבע דינים וואס איז געווען ביז יעצט, אלעס פארט ווייטער. נאר איין זאך וויל איך דיר ארויסברענגען, ובלבד שתהא כתובתה על נכסי בעלה הראשון. אונז האבן דאך שווער געשמועסט אז די כתובה וואס דער ערשטער ברודער האט געגעבן, גייט באמת אריבער צום צווייטן ברודער, ווייל דער צווייטער ברודער שטייט דאך דא אנשטאטס דעם ערשטן ברודער, איז די גאנצע כתובה גייט יעצט אריבער. און פאר דעם, ער קען אוודאי הנאה האבן פון אלע זאכן, לאמיר זאגן ס'איז נכסי מלוג, אוודאי קען ער הנאה האבן, אלעס קען ער הנאה האבן, ס'איז זיינע פירות, די קרקע בלייבט איר'ס, אבער הנאה האבן אלעס קען ער האבן ווי א נארמאלער מאן. ווען ס'קומט למעשה, לאמיר זאגן ער שטארבט, אדער לאמיר זאגן אז ער האט זי גע'גט, אויף איינמאל דארף מען אויסצאלן א כתובה. זאגט דער צווייטער מאן, אה, איך האב מיך גע'גט פון דער פרוי, ביסט גערעכט, אבער זי איז דאך געווען באמת ראובן'ס פרוי, מיין ברודער'ס פרוי, איז פון ווי דארף מען יעצט אויסצאלן די נכסי צאן ברזל, די כתובה, די תוספת כתובה, פון וועלכע געלט גייט מען דאס נעמען? זאגט דער צווייטער ברודער, נישט פון מיין געלט, איך בין דאך נאר דא אנשטאטס דעם ברודער ראובן, וואס ער לעבט שוין נישט, איך האב דאך נאר געמאכט יבום. איז אויב אזוי זאלסטו וויסן, די גאנצע געלט וואס מען גייט זי אויסצאלן איר כתובה, דאס אלעס גיי איך נעמען פון נכסי בעלה הראשון, פון די נכסים פון איר ערשטע מאן, פון דארטן קען זי גיין גובה זיין איר כתובה. און מיר זעען אז ער האט נישט, דעמאלטס שטייט זי אין א שטיקל א פיקל דא, ווייל די צווייטע מאן זאגט מיר איך האב נישט צוגעזאגט א כתובה דו האסט נאר איבערגענומען די אלטע כתובה, איז ער האט זיך מחייב געווען און זיינע נכסים שטייען דא פאר דיך, איך אליינס איך שטיי נישט פאר דיך, און פאר דעם זאגט מיר די משנה, ובלבד שתהא כתובתה על נכסי בעלה הראשון.